Ok, nyob zoo na. Nyob zoo, hnub no rov qab tuaj thau ib qho clip video hais txog kev xaws khaub ncaws ntawm ob tug niam tsev no. Ok, hnub no muaj sij hawm me ntsis rov qab tuaj saib, tuaj thau video rau sawv daws tau saib na. Saib hnub no nkawd coj, nkawd muaj dab tsi tham rau peb mloog thiab peb pom tias nkawd xaws khaub ncaws li cas ntxiv txuas mus rau clip thib ob. Ok, kuv coj peb mus nrog nkawd tham seb nkawd xaws nyuaj npaum li cas thiab ho zoo npaum li cas thiab. Kev xaws khaub ncaws no nws ho zoo li cas rau cov ntxhais los yog cov niam tsev. Ok, yog leej twg tsis tau kawm xaws khaub ncaws no ces tuaj na. Ib tug qhia, ntawm no yog ib tug qhia, ho ib tug kawm. Tus kawm tau ces kawm tag nrho muaj hmoo heev na tus no. Kawm tag nrho ces tus xib hwb txais los nim no txiav khaub ncaws kiag yom, tsawg tsawg tus thiaj muaj hmoo li no na. Kuv pom mas lawv kawm tas mas ib xyoos tej li tau txiav khaub ncaws vim yus tsis tau keej, tab sis tus no keej heev na. Kawm tag nrho ces cia li txiav kiag, txhais tau tias kuj tsim nyog txoj kev kawm kawg yom. Ok, tus no keej tshaj. Cov niam tsev uas keej keej uas kawm tag nrho cia li tau uas xaws no tsawg tsawg leej na. Nim no nws kuj muaj hmoo thiab vim muaj tus xib hwb ntawm no, muaj tus ntawm no na, ntsiag tuaj no seb, muaj tus ntawm no yom. Vim muaj tus ntawd ces tus ntawd qhia tas tus ntawd ho rub thiab txhawb ces tus no thiaj li tau txiav khaub ncaws, txhais tau tias los nqe kawg na. Ok, qhov no yog cov khaub ncaws Hmoob. Ob, keej tiag tiag na. Tus xaws cov khaub ncaws Hmoob no yog tus nim no uas nyuam qhuav kawm tas no na. Tus no keej tshaj plaws li, xaws tag nrho xwb ces yeej tau los xaws yeej tau nyiaj lawm. Ok, tus sab tod na, tus sab tod no nws thaum nws kawm tas nws tseem mus yuav tshuab los yog tias nws ib xyoos li nws li tau xaws khaub ncaws na. Txhais tau tias tus sab tod no nws yeej tseem hais txog qhov yooj yim mas nws tseem tsis tshua yooj yim npaum tus sab tod no yom. Vim rau qhov tias tus no mas nws kawm tag ntawm tus tom no ces cia li txais kiag khaub ncaws coj los xaws ces cia li tau nyiaj li xwb na. Ok, nej leej twg tsis tau kawm no ces tuaj kawm na, tuaj kawm nkawd, kuv yuav thau nkawd xaws khaub ncaws rau nej saib yom. Ob, nkawd cov khaub ncaws ntau heev na, rov qab los ho hoo nkas los li 100 lub yom. Ok, xuj i yog 100 lub na, ces xuj no yog 100 lub thiab yom. Cov tom no yom, ua ntxoj ua ntxwg no na, ces koj mam muab ua lub tsho nyuaj kawg nkaus li thiab. Ok, koj kawm xaws khaub ncaws puas nyuaj thiab? Nws kuj tsis nyuaj thiab, rau qhov tias yus nyiam, yog qhov yus nyiam ces yus kuj tsis nyuaj thiab. Ok, yog yam yus nyiam ces tsis nyuaj thiab. Ok, koj puas loos thwm li cas thiab? Kuj loos thwm ntau thiab mas ib yam li no ces khoom tej los yeej kim kim nce tag thiab ces khaub ncaws tej ntau tej los yeej kim kim thiab ces yeej loos thwm ntau thiab os. Ok, txhais tau tias yuav tshuab thiab nqe kawm thiab yuav tej khaub ncaws thiab puas yog? Ntau thiab puas yog? Yog mas. Ok, ok, koj puas hais rau cov ntxhais cov niam tsev kom lawv leej twg xav muaj av xij ces tuaj kawm, hais ob peb lo lus seb koj xav li cas? Kuv xav tias peb cov niam tsev lossis peb cov ntxhais no yuav tsum tau tuaj kawm kom yus muaj av xij rau yus tus kheej kav rau yus lub neej los yav tom ntej na yom. Ces yus mus qhov twg los yus thiaj tsis tos tej txiv neej ces lawv txawj khwv ib qho los yus yeej txawj khwv ib qho los pab rau lawv thiab. Ok, zoo kawg nkaus. Txhais tau tias yuav tsum tau pab yus tus kheej thiab yom. Ok, ok, tus no ne sawv los tham me ntsis seb. Ok, tig tom no yom. Ok, tshem koj daim ntaub lawv thiaj pom yom. Ok, koj qhia tau pes tsawg leej los lawm? Kuv kuj qhia ntau leej los thiab mas. Ok, koj qhia seb koj qhia tau tsawg leej lawm, cov ntxhais cov niam tsev lawv thiaj paub tuaj kawm. Kuv qhia li 10 tawm leej no los thiab os. Ok, nws qhia tau 10 tawm leej los lawm, ntau ntau phaum los lawm yom. Leej twg xav kawm no ces tuaj kawm na. Ok, rov qab nug ntxiv, tsis rov qab nug lawm, 100 lub hoo nkas xa los no, neb siv sij hawm tsawg hnub thiaj xaws tiav 100 lub no rau peb paub, peb cov tsis xaws khaub ncaws mas ntau diam lawm. 100 lub no ces siv sij hawm li ua rau hnub, lawv pub li rau hnub kom laib. Ok, 100 hnub siv sij hawm rau hnub los yog ib vij ib yam thij kiag no. Nim no keej kawg nkaus thiab nrawm kawg nkaus thiaj li siv sij hawm tsawg luv li no na. Ok, zoo kawg nkaus li. Ua tsaug na, hais tias 100 lub no ces tsib hnub rau hnub xya hnub tag ras no laib lawm no yog. Ok. Ok, kuv ho kom tus no, tus xib hwb qhia no ho tsom nkawd saib tias, o, ib lub tsho no xaws li cas, koj sim muab saib, o, ua ntxauj ua ntxwg li no na, nyuaj kawg yog ua ntxauj ua ntxwg li no mas muab sib dhos sib dhos xwb no na, mas muab sib dhos muab sib, muab xaws ua lub tsho xwb yom, koj sim muab tsom muab tshab peb saib zoo no xwb na. Ok, zoo li ntawd na, ua ntxauj ua ntxwg xwb yom, nkaus tej niag khaub ncaws tha ma das lawv txiav pov tseg na, muab coj los xaws yom, koj sim muab lub sab pem peb saib seb lub uas xaws yog laib na. Ok, lub no ua yog tiav lawm na, koj sim muab lub uas tiav kiag peb saib seb. Ok, lub tiav, sim muab hnav kiag saib ua cas puas zoo hnav. Zoo tab sis nws me no na. Tsho tuaj hauv ngas tuaj yom, tuaj hauv nab qhov luam Vees Cas tuaj. Ok, zoo no na. Ok, zoo lawm tab sis nws me yom. Ok, ntsia tuaj no seb cov tsho tuaj hauv ngas tuaj no na, ua ntxauj ua ntxwg ces muab xaws tau li no na. Ok, qhia rau nej kom paub tias kev xaws ib lub tsho tsis yooj yim ua ntxauj ua ntxwg li puas tas peb pom ntawd yom. Ok, ob tug xaws khaub ncaws ob tug no na, nkawd khwv kawg, twb tsis tau noj tshais yom. Ok, kev xaws tau lub tsho nyuaj kawg nkaus ua ntxauj ua ntxwg muab xaws li puas tas peb pom ntawd na. Ok, puas tas peb tseem tham na ha, txhais lawm yom, lub muaj neeg hu tuaj ces txhais lawm, rov qab noog nws txuas ntxiv na. Ok, yog leej twg xav kawm no ces tuaj kawm ntxiv nws tseem txais no na, cia nws hais tham rau peb mloog seb puas muaj neeg tuaj kawm ib hnub no npo los li cas, leej twg muaj question kham thaj tsis noog nws na. Yog tias leej twg xav kawm no los tuaj kawm tau rau ntawm kuv na. Ib ob hnub no ces kuj tseem muaj ib tug nws tias nws tuaj kawm thiab. Ces yog tias leej twg ho xav kawm thiab no los tuaj kawm tau na. Ok, ib ob hnub no tseem muaj ib tug tuaj kawm no na, twb hu xov tooj tuaj los tseem tuaj kawm no, leej twg xav kawm tuaj na, cov niam tsev cov ntxhais yom, tuaj na, tuaj kawm, kawm tag nrho ces yeej tau hauj lwm ua kiag, xws li tau txiav khaub ncaws kiag nrog nws li na. Ces leej twg xav kawm tuaj kawm na. Ok, los tseg lub nram hauv nkas los ze no, hnov tias 100 lub no puas yog li ntawd? Los li ntawm 100 lub. Ok, xub i 100 lub no 100 lub ces nkawd kuj khwv kawg, leej twg yog maj tuaj na, leej twg yog tuaj kawm xaws khaub ncaws tas ces txais xaws kiag cov tsho li kuv qhia nej no na ces pib tau nyiaj lawv laij nyiaj rau yus li na. Ok, koj puas tshuav dab tsi hais ntxiv ob peb los hais txog kev kawm xaws khaub ncaws? Yog tias leej twg xav kawm los kuj tuaj kawm ua a xij tau rau ntawm yus tus kheej, thiaj li pab tau rau yus tsev neeg thiab. Ok, leej twg xav kawm no ces tuaj kawm kom pab tau yus tsev neeg no na, lawv kawm kim thiab kawm nyuaj kawg nkaus li thiab yom. Ua li puas tus hnav tsho ntsuab tom no nws rau siab kawm tas nws kuj tau xaws nws kuj tau nyiaj hnub nws kawm tiav hnub nws los txiav khaub ncaws no na. Ok, dhau li no nej saib xwb lauj, peb mam li muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj nrog nkawd tham dua thiab tsom nkawd cov khaub ncaws rau peb saib dua na. Ok, leej twg muaj dab tsi xav kawm, cov ntxhais cov niam tsev leej twg xav kawm, sau comment maj maj tuaj na. Kev kawm cam kav tsawg xwb na, tuaj kawm tsuag tsuag yuav xaws khaub ncaws ntau heev no na, tsis hais khaub ncaws Hmoob khaub ncaws ua tshoob ua kos puas tsav puas yam na. Ok, kuv tuaj ntsib nkawd no xwb, mam peb mam sib ntsib dua na. Bye.